Ka trép 30 thon nyang ka lalu. Geutanyoe ubé keudroe-droe tameupaké-paké, beumeutuwah ubé keudroe-droe tameupoh-poh. Atra nyan ka beurlalu 30 thon nyang ka lalu. Kadang-kadang baroe jih teungku meutuwah geutanyoe di Aceh, yah teumaté bak jaroe gob. Kadang-kadang baroe jih teungku meutuwah ma teumaté bak jaroe gob. Aneuk nyang cukôp geutanyoe sayang kadang-kadang maté di hadapan mata. Tanyoe ureuëng Aceh Abu meutuwah kon ureuëng nyang pernah simpan dendam dalam beunak até geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh adalah ureuëng nyang saling memaafkan ateueh kesalahan nyang pernah diperbuat oleh orang lain kepada geutanyoe. Buktinya kadang-kadang ureuëng nyang poh yah teujameun, ureuëng nyang poh mak teujameun, ijak keunoe u Aceh tasambot deungon geumbira. Nyan ban peukateun geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Aceh kon ureuëng nyang simpan dendam. Tapi nyang weueh uroe nyoe Abu meutuwah ureuëng syiek nyang beubahgia, ngon gob tameugét-gét, tapi ngon syara nyang na di sampéng rumoh tameubrok-brok.